Gereza zitanu z'urupfu z'abagore muri Afurika. Bahaye ikaze mu bwami bw'ivyegeranyo n'amateka. Hano muri izi gereza ntupfa kwihindukiza uko vyiyumviye. Ntabyo kuvuga ngo urubavu rurarusha urihindukije. Kwihindukiza havuzwe ifirimbi bose bagahindukirira icarimwe. Aha abagore gufatwa ku nguvu nka kurya atawe kwibutsa gufungura ushonje. Ngaha abacungagereza bakuranwa ku bafungwa nka kurya imodoka zikoranwa mw'ikaburimbi. Gufungura uvyumva nk'umugani kurya twumva amateka y'intambara ya kabiri y'isi yose. Ibaze gufungura intete z'ibigori ukwezi kukaminuka. Abagore baravyara abana batazi base babo bivanye n'ubwinshi bw'abacungagereza babafata ku nguvu. Tekereza ahantu umugore ubwiherero bwiwe buto na bukuru ari mu ndobo kandi akabana navyo mu cumba c'abantu barenga 100. Iyumvira umunuko uba uri ngaho hantu, birateye agahinda. Ntega amatwi nkubwire vyinshi utaruzi kw'izi gereza zitanu z'urupfu z'abagore muri Afurika. Ndi Onesime Niyo mwungere. Stay with me. Gereza nkuru y'amakari Kinshasa yubakiwe kwakira imfungwa 1500 mu gice c'abagore, ariko kano kanya ni imfungwa 1015. Igice c'abagore harangwa isuku hafi ya ntaryo. Ingwara zituruka ku isuku rike niho zafashe intebe maze ziricara ziravimvira koko. Amacinya, korera, urukushi hadasizwe inyuma na Ebola. Ubona ko muri Kongo yahagize igicumbi cayo. Iyi gereza yakoze igikorwa kitazigira kizimangana mu mateka y'isi. Mu kwezi kwa mbere mu 2024 abafungwa barenga 100 barishwe. Nguko uko vyagenze. Imfungwa zararengewe no kubona bararabahekanye nk'ubududu mu kumba gato biteye ubwoba. Babona ko hako baguma bapfira muri ico kibiriti c'agasho bofuma baraswa maze bakaruhukira rimwe na rimwe. Ntituzi ingene vyagenze mu imfungwa zose zihurire kuri uyo mugambi wo gutoroka uburaro bw'insika zine zitagira dushe na toilette. Ntituzi uburyo bahanahanye ubutumwa ku buryo bose bamenya umunsi n'isaha n'umunota n'umusegonda wo gutorokerako iyo gereza. Abacungagereza babaye nk'abakubiswe n'itagira amazi ubwo babona imfungwa ziriko zirakurukira ku mabati, izindi zimena insika, izindi zibomora inzugi zidiridimba nk'akana kaje iwabo. Maze polisi banyanyagizamo urufaya rw'amasasu citaye ko ari abana b'abantu iriko irica barenga 100 basiga ubuzima. Ikindi gitangaje mwiyo ntureka yo gutoroka gereza, bamwe mu bagabo bahisemo kwinjira ahafungirwa abagore nuko basenya urusika rw'abatandukanya. Irari bahorana riba ryinshi, batangura gukorera bya mfuramba abagore, dore ko bamwe imyaka yari ibaye 40 batabona icitwa umugore. Nuko barabakubagura babakorera ibirenze vy'umuntu yokorera. Bamwe badandaza umubiri bo kuri 11 mu Kamenge, Bwiza, Buyenzi n'ahandi. Abarenga 220 imyanya yabo y'ibanga yarononekaye biteye ubwoba ku buryo vyabaye ngombwa ko babasohora mu gihome baja kubavuza ku bitaro bikomeye. Nguko uko vyagenze muri Kongo. Ku mwanya wa kabiri mu gice c'abagore hari gereza ya Pozmo muri Afurika y'Epfo ahitwa Tokai, Cape Town. Ni gereza ifise uburinzi butangaje kuko impande zine zayo zizungurutswe n'amakamera n'abapolisi batojwe vy'umwihariko koko. Ifatwa nk'imwe muri gereza mbi za mbere muri Afurika kuko ifise umudugano udasanzwe kandi uhoraho ibihe vyose, aho usanga abagore baduganye nka kurya ubunyegeri buduga niyo buriko buratondera kw'igufa ry'inyama ryakorokeye hasi. Kamwe kose kaba gashaka gukurako ivyo kaja kubika mu bubiko bwako, kuko nikaba kizeye ko kazongera kuronka ivyo karya mu gihe ca hafi. Uwo mudugano utuma isuku riba hafi ya ntaryo, ingwara nazo zikisukiranya kurya kw'imvura yo mu rushana. Ibikoresho vy'isuku usanga bidahagije habe na gato. Aho rero ntituvuze vya bikoresho vy'isuku vyagenewe abagore. Abagore baramaze kugira imitima nk'iyi intare z'ingore k'ubugizi bwa nabi bubarimwo buteye ubwoba n'impuhwe. Kwinjira ngaha ni nk'aho butereye umugobo w'intambwe zimaze ukwezi ataco zifungura. Mbega nzokwereka aho uryama izo ntambwe? Habe namba, ahubwo zo gutabagurira mu kirere nta n'ubwo kwirigura shika hasi. N'abo bagore winjijwe ngaho nuko bameze, baramaze kuba ivyihebe, imitima y'umuntu yarabavuyemwo. Aho haje ugifise ubukumu buhuye na guba kuko ubutinganyi bwasasiwe intebe muri ino gereza. Igice kinini c'abasohoka iyi gereza basohoka baramaze kuba batinganyi kuko niyo ndya yabo. Mu myaka yose baba bamaze munsi y'ububasha atari ubwabo. Abacungagereza baribeta kuri bamwe mu bagore bo ngaha kugira baze barabaha serivisi zitandukanye bitabagoye. Baragwana ntibaronka ubuvuzi. Gufungura ngo uhage hano ni nko kumva umuyehova asigurira abakristo amateka ya Yezu Kristo umwana w'Imana, canke kumva amateka y'Abisirayeli bajabuka inyanja itukura. Biragoye cane. Twinyabye ngaho hakurya y'Akanyaru maze turenguke ku mupaka wa Gatuna twinjire muri Uganda kwa Museveni, aho tuhasanga ku mwanya wa 3 gereza ya Ruzira mu gice c'abagore. Iyi niwe gereza nkuru ya Uganda nka kujya bavuga amageragere mu Rwanda, ikaba ifise amateka ateye isoni n'ikigongwe.
aha ni wabo w'ihohoterwa rishingiye ku gitsina rikorerwa abagore n'abakobwa kandi rigakorwa n'abashinzwe umutekano aribo bacunga gereza. Aho abana benshi bavuka batazi base n'abavyeyi babo biba bigoye ko bamenya babateye izo nda kuko abacunga gereza babibeta kuko bashaje ko ntabo baririra. Aha urarira ntihagire uwo kumva amaborogo yawe agaherera mu mpande zine z'icumba ubayemo. Gereza yagenewe kwakira imfungwa 1,000 ariko kano kanya rimwe imfungwa zirenga 10,000 bituma igira umudugano udasanzwe, imfungwa zikabaho mu buryo buteye agahinda. Ivyo bituma ingwara ziba nyinshi kuko ibikoresho by'isuku ntibiba bihagije kandi n'isuku ry'aho babaye bataryo. Ingwara ngaha ntiziherejwe n'umutaga, abantu birirwa bararemba abandi bapfa maze bagasiga impinja zitagira gitabara zigakurira mu buzima bw'akababaro. Aho imigwano n'isiba biba bimeze nk'abariko barakina filime z'uruhererekane. Uri abagwana bapfa imfungurwa, uri abagwana bapfa amazi yo kunywa no koga, abagwana bapfa isabune zo gukaraba no koga n'ibindi vyinshi bituma haba uruhagarara rw'ingwano. Kandi nk'ubu ubona rusimbiye muri gereza yo mu Burundi canke mu Rwanda. Oya, reka tugire mu bara wo mu gihugu ca Egiputa kwa Farawo wabo w'umwasi w'ubwoko bw'Imana bwa Isirayeli. Ni gereza yari Kanada dusanga ku mwanya wa 4 muri gereza z'urupfu muri Afrika. Iyi gereza iri mu butayu bumwe Mose yajabukana mu bwoko bw'Imana mu bushuhe bwa °C 43 ku mutaga, ariko amazi yo kunwa kuyaronka akaba ari nka kujya gutuma gutekera amazi mu rukangaga cyangwa bakagutuma kuja kurondera umuzi w'ibuye. Ese namba kubona amazi yo kunywa bigusaba kwambaza kiranga wumva kuronka yo koga byo twobigereranya niki? Aho umwanda baho ntusanzwe shira mu bwenge kubona umuvyeyi ariko yiherera mu ndo mu mwanda mukuru na mutoya yarangiza agatereka iruhande ya harara kugira ategereze ko indobo yuzura aheza agende kubisesa habugenewe. Iyi gereza kuyifungirwa ngo birutwa no gupfa kuko upfuye urubanza rwawe rwo kwisi barurangiye, nta bubabare bwo kubana n'ibyo wihereye wongera kubona kandi mu mibabaro irarutanwa. Umudugano wo ngaha waramaze kuba nk'akamizwe n'ingoma ku bapfungwa kuko kuri ubu icumba cyagenewe kwakira abagore 40 kijamwo barenga 100. Buri kanya imigwano bivuze ubuhuha abafatwa ku nguvu ntibagira uko bangana. Uwo kwibaza sinone ngaha kwa Farawo ibyo biraba. Namba byarabaye ku bana b'Imana ba Isirayeli ni gute bitoba ku bana b'abantu? Ni bibe mbere biba kurusha ahandi hose. Hano gufungura urashobora kumara umunsi udafunguye mu gihe utazi kwihagarara ko ngo ugwane. Aho umugore aba yarahindutse umugabo mu nkome zo gushaka icyo gushira mu nda. Reka ndabibarinze wumvira ihohoterwa ry'uhagarara bigenze gute? Namba abagore bagwana guco muri gereza wibaza ko abagabo biba bimeze gute? Tubwire muri commentaire. Vuba turabategurira ikindi cegeranyo kivuga ku magereza y'urupfu y'abagabo nayo. Wumva ihohoterwa bakorerwa ni ihohoterwa ndengakamere. Tunyaragase tujabuke muri Kongo tunyengetere muri cya gihugu kirimwo abarundi benshi ariko bakubagurira n'umutaga aho ku mwanya wa 5 tuhasanga gereza y'abagore ya KUBAGORE muri Zambia. Iyi niyo gereza rodende yakira abagore bakatiwe igifungo cyo gufa hamwe n'igifungo ca Burundi muri ico gihugu. Ni gereza abanyamakuru bataba bemerewe kwinjiramo ngo bashaka amakuru y'ingene abafungwa babayeho. Leta yaho ibitinya ko amashirahamwe aharanira agateka kazina muntu amenya amabi bakorerwa, bakamenya amabi bakorerwa abagore bapfungiwe hano hantu. Mwese murazi imvugo zivuga ngo ijoro baruwa riraye, imyenge y'inziminywa na nyirayo, kirongera ngo akari mu nda y'ingoma akamenywa n'uwayikanye. Muri KUBAGORE amakuru yaho yahabwa n'abarangije igifungo nibo bakubwira ingene abahafungiwe babayeho mu buzima buteye agahinda butagira gitabara. Hajya bavuga ngo nta mfungo ijya neza. Abavuga ivyo no kwivugisha naco barabona. Kandi ngo havuga ubu bezwe ko uwo bashikana muri gereza niho bokumva neza impamvu atamfungo gifungura neza. Hano gufungura hari gihe biba nk'umugani abantu bakicwa n'inzara kumugaragara izuba riva. Niwiyumvira ahantu bashobora gufungura intete z'ibigori n'ibiharage ukwezi kugahenuka n'ukundi kukikubita atakindi babahinduriye. Umudugano uri ngaho urateye agahinda. Icumba cagenewe abagore 4 bagishira nk'abagore 15 maze mu kuryama bagahikirana nk'amatafari bagomba baturire. Umwanda ni urangiye gereza kuko isuku bariheruka bakiri mu miryango yabo. Ingwara nka kolera, agacemwe, bandakara ntibagiwe n'izifatira mu myanya myibarukiro ziragisibije muri no gereza ya KUBAGORE. Imbeba hano zahagize ubwami bwazo ziyobora uko zishatse kandi zikayoboza inkoni y'icuma. Zinyagara kurusha bya birimo ntirwe ndavuga mu izina. Hano ushobora kuryama utari ariko ukavyuka usanga imbeba zakuriye mu kirenge, mu ntoki n'ahandi. Nkuko bigenda ku yandi magereza n'ahandi abagore barafatwa ku nguvu kuko ntaho bashobora kuregera. Barafatwa ku nguvu bikomeye biteye agahinda, amaborogo bari menshi. Ariko ntihagire wumva amaborogo yabo.
kandi wanka kubikora umenya ko hari serivisi zimwe zimwe uzoza urumva ku matangazo cyangwa se ugafatwa ku nguvu vya nyavyo mu gihe wavyanse ku neza. Gufungirwa ngaho uri umukobwa mwiza uba uhuye na guba kuko abacungagereza bagukurana nka kurya imodoka zikurana mw'ibarabara ry'ikaburimbi ryo mu gisagara hagati. Mwakoze kubana natwe, Onesime Niyo mwungere.